Badele ingqele baphuma ngobuninzi oosomashishini baseGqeberha bazimasa umhlangano wokuphuhlisa amashishini obubanjelwe kwivenkile yaseMotherwell uCoke. Lo mhlangano ubugxile ekukhuliseni amashishini asezilokishini. Abaququzeli bale ndibano iKasi Deliveries nelishishini lokuzisa ukutya kubathengi ngezithuthi kunye nequmrhu lophuhliso eMpuma Kapa i-ECDC bathi bafuna oosomashishini bamanyane. Elokishini amashishini amaninzi alapha elokishini awabambenanga, abafani ke nabaphambukeli balapha. Le nto abona basibetha ngayo kuba babumbene, babambene. So sizama ke uku-unite-a amashishini akhasayo alapha elokishini, especially ke ezi food vendors, because thina singuKasi Delivery sideliverishela bona. Umphathi oyintloko kwiqumrhu lophuhliso kweli phondo uMpumelelo Fundam uthi kubalulekile ukuba abathengisi babe neempepha zokuthengisa. Injongo yethu kakhulu kukujonga okanye ukubonisana noosomashishini ngendlela yokuthi singayikhulisa njani na i-township economy. As a u-ECDC si-provide what we call non-financial and financial support to enterprises. Non-financial support includes helping them to comply with the relevant requirements ezifunekayo zezoshishino. Amongst those, we have a platform, a virtual platform, abanothi bangene kuyo through our website, enokwazi ukuba through yona baqhagamshelane no-CIPC, baqhagamshelane no-UIF, baqhagamshelane no-SARS and many other things ezincedisana nosomashishini. Injongo yokuba lapha was to come and introduce i-initiative eza ne-taxi industry ezawuthatha inxaxheba e-accommodate abantu abakwi-townships ukwenzela into okokubana bayazi into yoba there's this initiative of digitalizing the industry where kuzawutshintsha ngokunana ukubhatalwa ngemali eziteksini but kuzawubhatalwa ngamakhadi, and also it's an initiative that's going to create job opportunities phaa kwii-townships because la makhadi ekuthethwa ngawo azabe ethengiswa kwiziphaza shops, kuzabe kukho ii-agents ezikhoyo kwii-townships, nokulowudwa kwawo ngokunjalo azawulowudwa kwaphaa kwii-townships. Enye yeenjongo zale ndibano ibikukuhlanganisa oosomashishini ukuze baphefumlelane ngamacebo ezoshishino. Namhlanje sizawufunda ukubambisana ngoba ukubambisana kubalulekile. Xa omnye into engenayo uzawuya komnye okanye amnike inamba yomnye, athi ubani unayo into enjena, uza kunceda naye. So thina namhlanje kuzawufuneka ukuthi sibambane sibe ngabantu abaxhasanayo. Omnye usomashishini oneshishini lokubhaka isonka uNoxabiso Hlokoma uthi eli qumrhu limncedile ekuphuculeni ishishini lakhe. Wow, ndibulela kakhulu ufumane le opportunity sisi. Ndingumama ovuka ngentseni, laa mama we-Proverbs avuke ekuseni alungiselele indlu yakhe. Bendisokola kakhulu, ndivuka ekuseni ndenze irostile, ndinendawana encinci yokusebenzela. Kodwa u-ECDC wandinceda kakhulu, wandithengela ikhonteyina, wandithengela i-equipment yoba ndisebenze, yenza lula umsebenzi wam. Ngoba ndingumama ovuka ekuseni ngo-4 ndibhake irostile for abantu abakhwelayo beye emisebenzini. Ndine-capacity ngoku ngoba ngoku ndiyakwazi nokwenzela abantu bee-events ngenxa yoncedo luka-ECDC. Bandincedile kakhulu, ndinombulelo kakhulu kubo. I-ECDC ithi izawuqhubeka nokubamba le mihlangano ukuqinisekisa ukuba ayakhula amashishini asezilokishini. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo eGqeberha.